Don mangkok ya. Don waru ya. Kenapa lagi mati? Jika kau binatang malam, terus kamu? Maka akulah tukenya. Oke. Aku akan datang mendekat dari samping jalanan. Nengok. Terus? Slep, slep. Lalu memunyi. Kéngkén? Bedet, bedet. Bedet, bedet. Bang po. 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 Pin po. Datanglah seekor burung. Burung apa? Burung pematuk kayu. Oh. Namanya burung pelatuk. Terus? Dia pun mengetuk kayu. Kéngkén? Berbunyilah kayu itu. Kéngkén? Untung kan? Datanglah seekor kambing yang kurus. Kambing, ci gelem nih kambing. Aduh, ci don mana? Apa dah ci? Don gamal nggak? Don mangkok ya? Don waru nggak? Kenapa lagi mati? Bé. Ada.